Dann kumm ich zu einem Thema, ja, auen Tied, nüen Tied. Do denkt ehr wahrscheinlich, ja, dä vertellt nur get vun fröher. Nee, ganz aktuell. Mir hawwe jetzt März, wat hawwe mer hütt? Sint Josef, 19. März. Un in e paar Dag is et weer so wied mit der auen Tied un der nüen Tied. Jedes Johr in et Fröhjohr is et weer so wied. Denn kümmt weer de nüen Tied. In de letzte Dag vun de Miert geiht et passeere, denn sühs du jedereen weer an die Uhre hanteere. Wird die Uhr nu noh vüre of noh achter gestellt? Die Froag beschäftigt bal de hauf Welt. En Stund wird us genomme. Männige is Daag do drüvver an 't Grumme. Energie te spare, det was ens de Grundj. Hüt interesseert det geene Hundj. In de Summer is det dodor langer klor. Det is ene gode Grundj, det is wohr. Enj Oktober is et weer denn so wied, denn geiht det weer en Stund trück in den Tied. Dankeschön.